Og hér eru Káamenn komnir í færi. Ormar Örlygsson fær hér boltan út af vinstri kant. Aftur, hann tók hotspotan á hann. Og hér kemur þrumuskot í frestuna frá Jóni Grétar Jónssyni. Góð byrjun hjá Káamennum. Strax á fjórðu mínútu á Jón Grétar Jónsson. Hilmingsskot í Þverslóna. Búlgarsku meistararnir sluppu hér með skrekkin. Og nú voru Káamenn greinilega komnir í stuð. Haukur Bragason, markvörður, hefur rennt boltanum á Gauta Lagsdal. Hann sendur hann fram völlinn á Heimi Guðjónsson. Hann skiptir yfir til hægri á Ormar Örlygsson. Og hér kemur Jón Grétar upp hægri kantinn og á hér í höggi við búlgarskan varnamann. Búlgarsku meistararnir eiga greinilegi vök að verjast hér á Akureyrarvelli. Káamenn hafa loks náð að sýna það að þessu keppnistímabili bæði í þeim býr og hér leggjur að stað eina sóknin enn. Káamenn, Gauti Lagsdal, sendir boltan inn á miðjuna á Heimi Guðjónsson og góð sending fram hægri kant. Og þar er Ormar Örlygsson á fleygi ferð og hann vinnur hér boltan. Hann Ormar sendir boltan fyrir markið og aftur út og þeir skora Káamenn. Það er Hafsteinn Jakobsson sem skorar hér fyrsta markið í þessari viðureign. Þeir fyrsta mark Káamanna á Evrópumóti í knattspyrnu. Káa 1, CSKA Sofía 0. Frábær sókn. Löng sending frá Heimi Guðjónssyni yfir á hægri kant. Og þessi sending var greinilega helstu löng fyrir Ormar, en Ormar nær að vinna boltan af búlgarska varnamanninum. Og í annarri tilraun nær hann að renna boltanum út á Hafsteinn Jakobsson. 1-0 fyrir KA. CSKA Sofía, sem langt árabil hefur verið besta knattspyrnu lið Búlgaríu og stundum náðu langt í Evrópukeppni, kemst lítið áleiðis hér gegn Káamönnum og enn koma Káamenn á fleygiferð. Jón Grétar rennir boltan út í vinstri og það er Kjartan Einarsson. Þrumuskot, en markvörður Búlgara, Rúmin Apostolov, náði hér að verja glæsilega. Gott skot frá Kjartani, en Apostolov náði að slá boltan yfir markið. Og þá var síðari hálfleikur hafinn og Káamenn eru í enn einni sókninni sem er hér brotinn á bak aftur, eða hvað? Nei, Káamenn vinna boltan hér aftur, Heimir Guðjónsson. Það er kraftur í Káamennum hér. Á hægri kantinum er Ormar Örlygsson og hann er búinn að senda boltan aftur á Heimi og Heimir aftur Ormar. Og þá kemur fyrirgjöfin, þá sendingi yfir til vinstri. Og Búlgarar reyna að bægja hættinu frá, það tekst ekki. Árni Hermannsson hérna skot í stöngina, Jón Grétar dauðafæri, en Apostolov á réttum stað og enn sækja Káamenn. Ormar er hér í færi, nei, hann hætti við skjóta og það er Heimir Guðjónsson sem á hér síðasta skot Káamanna í þessari löngu sóknarhreinu. Frábær sókn. Og hér skall þrívegis hurð næri hælum við mark búlgarska liðsins. Árni Hermannsson, sem er nýkominn inn á sér varamaður, á þetta skot í bakstöngina. Jón Grétar Jónsson á skot af stuttu færi, beint í Apostolov. Og hér fær Heimir Guðjónsson boltan. Hann vippar honum yfir til Ormas, sem hættir við að skjóta. Hann lætur Heimi það eftir, en Apostolov er enn vel á verði í marki CSKA. Ormar Örlygsson með langt innkast og hér kemur Þórður Guðjónsson á fleygiferð, en skot hans yfir markið. Káamenn voru nálægt því að auka muninn í þessum leik, en þeim tókst það ekki. En Káamenn unnu hér verðskuldaðan sigur á búlgarsku meistarunum CSKA Sofía í fyrri leik liðana í Evrópukeppni meistaraliða. KA 1, CSKA Sofía 0. Frábær frammistaða hjá Káamönnum. Og þeir eru að vonum ánægðir með þennan árangur.
En það maður búist því að róðurinn verði hins vegar þyngri í Sofía eftir halvan mánuð.